Oye la historia que contó en un día el viejo enterrador de la comarca. Era un amante que por suerte impía su dulce bien le arrebató la parca. Mi nombre era Carl Transler von Kossel, o simplemente Conde Transler. Había nacido en Alemania, en Dresde, en 1877. Sabes, a mis 30 años conocí a Doris, una mujer hermosa, única, que tenía los cabellos lacios y rubios, y que el viento los movía con ese frío seco de Alemania, que hacía querer comerme a besos esa mujer. Tanto que en 1920 me casé con ella en una boda un tanto cuanto simple. Aún recuerdo su rostro tan lleno de vida, cuando 2 años después me dijo que tendríamos a nuestra primera hija, Ayesha. Y sabes, la emoción se duplicó cuando nació mi segunda hija, Cristal, en 1924. Después de estar en Rotterdam, me vi en la necesidad de emigrar a Estados Unidos en 1926. Sin embargo, nos detuvimos en Cuba en febrero, donde ese aire tibio y esas mujeres y esa sensación salada del mar me maravillaron de una sobremanera. Un mundo completamente extraño, tan mágico, tan cálido, tan apartado del frío de Alemania. Era un extremo a otro. Esas figuras, esas caderas, ese pelo negro, esos ojos tan llenos de vida. Pero tuve que irme a Florida a vivir con mi hermana, donde más tarde se unirían mi esposa y mis hijas. Conseguí un trabajo como radiólogo en el USA Marine Hospital de Cayo Hueso. Un 22 de abril de 1930, ese precioso día, ese día tan hermoso, se vería completamente opacado por una mujer que llegó al hospital. Fue justo ahí cuando recordé que cuando era niño, mi tía, la condesa Ana Constantina von Kossel, se me aparecía en sueños y me mostraba un rostro, uno tan negro como las noches de octubre, tan maravilloso como ese tono azabache. Y sabes, por fin la encontré. Ella había llegado al hospital. Su nombre, Elena Milagro Hoyos. Ella tenía 21 años en ese momento, y como si fuera vaticinio de ese sabor delicioso de Cuba. Que mil ángeles cuenten tus cabellos negros, cubana preciosa. Mírate con todo el garbo que me había dejado enganchado en esa isla. Tú lo sudabas. Maldito seas, arrebato, enamorarme de la belleza más única del lugar. Investiga tu familia. Tu papá, Pancho Hoyos y Aurora Milagros, hacían habanos y se supe que tenías algunas hermanas. Para ese dulce néctar de mórbido maldito supe que te habías casado con un tal Luis Mesa, un bastardo que te abandonó cuando tú bien no pudiste tener ese hijo que ambos esperaban. Lo perdiste y el cabrón huyó dejándote en soledad. Por eso huiste de Cuba y llegaste a Miami. Te abandonó, pero tu nombre está enlazado al de otro hombre. Pero no cuenta, él se fue. No, corazón, no le guardes duelo. Yo enlazaré el mío a ti. Un día fatídico, oí de tu médico que te habían diagnosticado tuberculosis. Y ahí fue la primera vez que morí por ti. No podía dejar que la desdicha te invadiera. Esa maldita parca te separara de mí ahora, cuando recién te estaba conociendo. Eres el amor de mi vida. ¿Por qué te separará el destino de mí? ¿Por qué? Soy capaz de dejar la vida atrás. Soy capaz de dejar el pasado. Soy capaz de aprender a burlarme de la muerte. Soy capaz de hacer de ti y contigo la vida que te arrebató hace mucho. Había aprendido algo de medicina mientras estuve en el hospital
y sé algo que funcionará. Espero. Tu madre, Aurora, estaba devastada. Estaba totalmente devastada. Pero me le acerqué al salir del hospital y le dije que quizás yo podría ayudarte. Su vida en los ojos me dijo que sí. Y fui a tu casa. Fui a tu refugio personal. Ahí donde tu aliento coexiste con tu ser. Donde cada mañana abres los ojos y sonríes a la vida. Te vi en esa cama. Tendida como si fueras el horizonte de mi propia vida. Te vi y casi lloro como un niño, como una magdalena. Casi lloro como tu madre al decir que tenías a un médico personal. Él te estaba dejando morir, pero yo no lo haría. Él no sabía qué hacer, y yo daría la vida entera para que tú pudieras vivir a mi lado. Tu madre dijo: él es el doctor Von Kossel, él nos ayudará. Yo te sonreí y me sonreíste. Fue ahí donde todo mi pasado se borró entre tus labios. Todo mi dinero lo dispuse en tus tratamientos. Diseñé mis propios equipos, intenté con medicinas, con rayos X, todo lo que pude en mis manos crear, manejar y hacer. Lo intenté todo, carajo, pero al verte toser sangre iba mi esperanza descendiendo más en esa espiral de desesperación. Una tarde no pude más. Y te confesé mi amor. Espero lo hubieras notado desde que te regalaba perfumes, ropa y joyas. Es más, te ofrezco mi vida entera, pero por favor, sálvate y sálvame de verte decaer. Acepta mi amor. Acepta este ser que mendiga a Dios por tu salvación, porque tú eres la mía. Jamás me correspondiste en vida. En vida. Un 25 de octubre de 1931, en la cama de tu habitación, sin usar los perfumes que te di, las joyas que te regalé y el vestido para que saliéramos. Ese maldito día dejaste de existir. Falleciste, Elena, mi amor. Falleciste sin mí. Con una profunda pena y deshonra me ofrecí a pagar tus gastos funerarios. Lloré como un niño huérfano al ver cómo iban bajando tu ataúd en el sepulcro. Al verte tan lejos de mi vida y tan cerca de la carne que iba a transformarse en polvo. Pedí permiso a tu familia para que el agua que se filtrara no dañara tu sepulcro. Y me facilitaron todo para construirte un mausoleo, mi amor. Cada noche iba a contarte de cuán bella era tu sonrisa. De cuán hermosa era verte con esas mejillas rosas. Era horrible contártelo a 30 centímetros de ti que nos separaran madera y mármol. Y una noche de abril de 1933, 2 años y medio después de que la muerte te besara antes que yo, no pude más contenerte tan lejos de mí. Mi desesperación no pudo más y te saqué del mausoleo, entre sábanas de lo que iba a ser nuestro precioso tálamo. Te puse en una carretilla y te llevé conmigo. De noche, al sacarte, no vi tu ser del todo, mi amor. Pero al llegar a casa, lloré. Lloré al ver cómo tu cráneo se separaba de tu cuello. De cómo tus dedos no podían sostener mi mano sin que sintiera como si tratara de agarrar miel con huesos. Tu bellísimo rostro sin... apenas si conservaba tus rizados cabellos negros como la noche de octubre cuando falleciste, mi amor. Tus delicados pechos llenos del tiempo, de colores inimaginables y de gusanos. Esos pechos quedarían el fruto de nuestro amor. Esos pechos con los que sé que darías de comer a
nuestros hijos. No me hagas esto, tiempo. No con alguien tan hermosa. Tomé alambre y uní tus huesos. Debías tener de nuevo la delicada forma de la luz de tu existencia. Tus ojos ya no estaban. Eran unas pasas dentro de esas cuencas. Moría mil veces más al verte y al besar tu frente. Y saber que no me veías. Te puse ojos de vidrio, mi amor. Míralos, son casi tan bonitos como los tuyos. Así que si quieres, puedes mirarme. Puedes volver a verme como me hacías, como me veías antes de morir, con un poquito de esperanza. Tu cuerpo no puede estar más así, con este dolor, con este olor. No. Mereces lo mejor. Mereces seda y yeso de París. Siente mis manos como te crean, como si estuvieran un plinto. Voy haciéndote, voy dándote forma. Eres mía porque te esculpí de nuevo. Ahora puedes abrazarme, puedes besarme, amor. Ya puedes. Sé perfectamente qué quieres. Pasaron semanas donde acariciaba tu cuerpo en nuestra cama, llenándote de besos, acariciando tu cabello, hasta que noté que se iba cayendo a puños. No, mi amor, no te vayas de nuevo. Tengo algo para ti. Tengo una peluca, me la dio tu madre después de que moriste. No pierdas tu forma, amor. Sé que tienes el pecho abierto, pero no te deformes. Compra nuevos trapos para ponértelos dentro de tu precioso pecho y abdomen. Trapos dignos de tocar esas costillas tan bellas, tan delicadas, tan besables. Estoy orgulloso, amor, de que por fin uses ese vestido que te regalé, las joyas y los perfumes. Aunque debo decirte que estoy gustando demasiado al verte. Eres hermosa, pero mi economía no está viéndose tan bien ahora. Estoy gastando mucho en desinfectantes y preservadores de tejidos para ti. Tu deber es ser hermosa. El mío es tenerte impecable. Tú debes oler como los ángeles huelen, amor. Todo el perfume del mundo que desees lo mereces. Paso mis manos con colonia por tu piel. Voy pasándolas por dentro de tu cuerpo, sintiendo cómo las yemas de mis dedos dejan ese aroma delicado en ti, enmascarando a la muerte. Aunque la sensación sea viscosa, nada comparado con tu humedad en nuestra noche de bodas, amor mío. ¿Sabes? Me da pena decírtelo, pero compré un tubo de metal. No quería decírtelo, pero tiene el tamaño perfecto. Y sé que tus entrañas, amor, serían comparables con la seda más cara que podría haber conseguido. Mil veces mejor serías que esta sensación. Pero por lo pronto bastará. Disculpa, vida mía, el abrir tus piernas y ponerlo en tu intimidad. Pero dentro de ti no hay nada. Pero con ese tubo bastará para unirnos en amor eterno. Ahora, deja apago la luz. Y en un beso, saboreando tus dientes secos ya, uniremos mi semilla con tus vacías entrañas, consumándonos en un sueño, abrazado, de calor, de mi sudor y de tu esencia. Un día, tu hermana nos descubrió. Te arrebataron de mí y fue horrendo. Me arrestaron y llevaron los psicólogos para ver si estaba loco y dictaminaron que no,
Solo por ti pierdo la vida y la razón. Como si no fueras una bellísima mujer, como si no se tratara de la más hermosa de las mujeres. Te exhibieron los muy bastardos en la funeraria de Edén López. Ahí te expusieron, te dejaron ver. Moría de vergüenza al saber lo que te hicieron. Era solo de mis ojos. Lloré de nuevo como si hubieses muerto de nuevo para mí cuando tu cadáver lo apartaron totalmente. Lo enterraron donde jamás podría encontrarlo de nuevo. Años después, y sin poder superar todo, me mudé a Pasco, cerca de donde Doris, mi primera esposa. Ella me ayudó a sobrellevar todo, pero prefería mi soledad. No contaban con que conseguiría tu máscara mortuoria e intentaría recrear tu efigie en corazón y estar contigo hasta que la muerte nos junte de nuevo. Elena, aún puedo sentir tus besos, tu mirada, la sensación de sostener tu cabeza y verte a los ojos, tomar tus manos mientras te hago mía una y otra vez con tanto amor. Con tanto amor. El doctor, entre comillas, Von Kossel, fue encontrado 3 semanas después de que falleciera el 3 de julio de 1952. Su cuerpo fue encontrado en el piso, según su obituario, semidesnudo, cerca de la cama donde se encontraba de nuevo la efigie de Elena. Y en la mesa de noche se encontraba el tubo con seda que usaba para tener relaciones con el cadáver. Citando el obituario, un cilindro de metal en un estante encima de una mesa, envuelto en seda, junto a una imagen de cera. Llevó a la novia al tálamo mullido y se acostó junto a ella enamorado. Y para siempre se quedó dormido al rígido esqueleto abrazado.